Hozeto Yeptho murder case te aro nutun khobor ulai ase. Khobor hisab, accused to custom department pra illegal Burmese areca nut seize kuri kene rakhi kene thaka ke chor kuribole ja homoi Yeptho ke morai dishe. Purana Bazar te thaka ISBT bus terminal to signboard aro symbols khan nathaki kene chuli ase. Terminal te station laga signboard nohoi kene alag hotel laga signboard lagai kene ase. Education aro SCERT advisor Doctor Kherkheau Yhome pra office resume kura piche school khan bhal pra chuli bole kam kura ke NPSTA pra mon khushi janai kene alag kunuba mamla te bi sai dibole koishe. Kohima seher laga jaga bishi te African swine fever cases uthi jai ase. Veterinary surgeon Doctor Elizabeth Yhome koishe ki etu bimar ke control kuribole bimar dhura jaga khan te preventive measure khan loi ase. Hello viewers, apni sob ke NLTV Roundup te swagat janai ase. Ami Gopika, ahibo eta news sunibo. Hozeto Yeptho laga murder case te aro nutun development ulai ase. Jani thaka nishina, Dimapur police pra prime accused P Nokne Konyak ke giraftar kurishe. Etu homoi interstate truck terminal laga phale pra nutun kissa ulai ase. Khobor hisab, custom department pra illegal Burmese areca nuts kabza kura consignment khan to ISTT godown te rakhishe. Etu logot osor thaka manu khan pra koishe ki Konyak pra etu nuts khan chor kuribole kosis kura ke Yeptho pra dikhi kene rukhabole kura homoi Yeptho ke morai dishe. Mamla upor bhal pra jankari lua homoi janishe ki security dibo koi kene sign kuri kene custom department pra tate seize saman khan rakhi thakishe. Kintu yate sawal utha to, jodi enika agreement kuri kene thakishe koile, custom department laga side pra security failure nimite etu ghatna hoishe naki? Kene thaka. Etu interstate truck terminal koi kene juntu ISBT laga bitor nohoile bi ISTT koi kene thaka tu etia NST pra handle kore. Etu loi kene kali laga murder case te notun khulasa enka ahi ase that ede customs khan pra illegal Burmese areca nut seize kurine rakha time te tate chor kura laga khobor tu ami khan jani thakishe. Hoile bi kali tak tu etu confirmation thaka nai that kun pra chor kuri ase. Etia ami khan etia ahi kene thaka tu question dangor arise kuribole thaka tu ki ase koile, customs khan pra tahan laga unattended etu consignment juntu illegal Burmese areca nuts rakhi kene ase, etu tu tahan kun lote kotha kurine rakhishe? NST lote tahan kotha kurishe koile bi permission loi kene ase koile tu under kuntu agreement custom khan pra NST khan laga bitor te etu IBSTT laga bitor aro ISTT laga bitor te rakhi kene ase. Etu karne aji ekta chowkidar pra life harai kena ase. Etu te areca nuts illegal rakhi kena thaka time te, chor kura time te tu tai sai loise koise. Etu age te ago ja age te apni khan ke mohan kiman ta consignment ete rakhi kena ase, etu bi ekbar dikhabole koshish kuribo. Moi etia point kuri thaka ekta truck, kuntu DC number laga plate tahan dhuri kene boha ase, aro ifale bi duita truck aro rakhi kena ase. Etu loi kene number bi mohan sabo para tu Manipur bound ase, aro ufale saishe koile bi aro ekta truck, aro left phale saishe koile tak. To total truck ete kiman ta ase koile to total pasta truck te etu illegal areca nuts tu custom pra seize kurine rakha la ami khan sabo pari ase. Etu loi kene question ase that tahan custom pra NST laga juntu etia ISTT, Interstate Truck Terminal te rakhina thaka tu duty tu kun laga thakishe etu ke sabole. Etu ISBT laga chowkidar laga responsibility ase koile tu bi ekta chowkidar ke armless kinka kurine rakhishe. Means etu truck etia thaka tu pasta truck moi koi thaka crore laga ase. To aji ekta chutu mutu chor ke enka tai ke attract kurine, chor kurine manu tai ke sai lua piche chowkidar ruka time te tai ke brutally murder kuri dia tu apni khan bi bhabna kuri sabi, dangor chor khan ke bi kinka attract kuribo pare. Etu loi kine same P Nokne Konyak pra moi koa nisna etia apni khan ke kobo that tai aji kali laga case te bi first time nohoile bi age te bi more than three times tai ete chor kura laga attempt kurishe. Attempt nohoi kine tai chor bi kurine jaishe. Custom NST laga night watchman pra tahan la custom laga consignment protect kura de tai laga jan gawai dia to ki etia custom khan pra tai ke ex gratia to dibo na nai? Tai laga mura laga aru tai la family behind te chari ne ja to bacha bi ase, maiki bi ase. To tahan ke etia kun sabo? Kun department pra tahan laga upor te responsibility loi kine jabo? Kele watchman tai la kam kuri kine tai on duty te murishe. Etia moikhan IT Government of India aro NSCN-IM bich te Friday din New Delhi te Naga peace talk opor kotha khan chuli ase. Khobor hisab, August 23 te Naga flag aro constitution laga mamla opor meeting te kotha kurishe. Etu logot duita parties pra flag ke chulabole ekjun ekjun laga rights aro interest ke respect aro jaga dibole opor bhi kotha khan kurishe. NSCN-IM General Secretary Th Muivah pra loi joa nota member NSCN-IM delegation logot New Delhi te peace talk nimite jai kena ase. Government of India side phale pra representative A K Mishra pra kotha kuri ase. Etu mamla khan te kotha kuribole New Delhi te August 23 pra suru hoise. Dimapur ISBT laga chowkidar Hozeto Yaptho laga murder case te Dimapur police pra Friday din accused murderer Nogne Konyak ke graftar kurishe. Khobor hisab, Konyak to Mon district te wapas tai laga ghor jai thaka homoi police pra dhurishe aro huda hudi nimite police custody te rakhi kene ase. Yaptho ke Thursday fujur kunba unidentified miscreant pra murai di kene pura pradesh ke asorit kuri dishe. Khan huna tu culprit tu dhorse koi kena information paise. To itia police hat te jaise. Ami khan tu itu eku kobole nai itia tu. To law enforcement khan hi tai khan ki action lobo, ki hobo, itu tai khan laga opor te ase. Aru final settlement to hole ami khan police khan hi ki ki interrogation kuri kena ki ulabo, itu piche te janibo. Itu tai, itu chokra tu connect manu ase koise, itu tai huna hisab pra tu tai kali morning pra ghor pra ulai ja tu naha hoise. Aru tai la phone bi switch off kuri kena rakhise koise. Tar piche te police khan investigate kura tu tai phone tu ekta plain manu logote bikir kuri kena thakse koise. Acha. To enika hoi kena tate pra inquiry kuri kena ja to tai itu police, itu bitor, I mean, plain manu ke non local manu ekjon logot bikir kura manu logote tai Mon te jabole ase koi kena tai bikir kurise koise. Acha. To enika hua to police khan pra itu bisar bisar kene intercept kuri kene Mon pra dhorise koise. Ami khan police khan logote confirm kuri kene itu piche te FIR kuribo, lodge kuribo na nokuribo itu sabo. Huna to enika hunise. Tai he ase koi kene. Kile tai laga half pant khan khun lagi kena thaki kena itu polythene bag te hali kena phelai kena thakise koise. Itu phone bikir kura manu logo aha time te bi tai logote olop khun tu lagi kena thakise, enika khobor tu pai ase. Ami khan khobor pa nishina aji notun development ekta ahishe. Aro khobor tu enika ase that kun etu accused manu ase, tai ke police pra dhurishe koine moikhan etu janibo pari ase. Etia ami khan ete puchtash kora time te, jinka ete laga immediate aro kun pra etu murder kurishe, nahole murder suspect tu tai Mister Late Hozete laga immediate neighbor ase, aro moi la cameraman ke ekbar dikhabole request kuribo that ifale tai laga owner lote thaki thakishe. To etu kun murder suspect ase, tai Mister Nokle Konyak koine ase, aro tai ke, tai ete thaka tu aji 8 sal hoi kena ase, aro tai la owner te tai 8 sal 2015 te ahi kene puribole tai lote ahi kene thaka. Etu time te owner pra tai ke morom pra rakhi loa tu 8 sal nijor bacha nishina pali kene rakhishe koina moikhan janibo pari ase. Ete moikhan puchtash kora time te owner lote bi moikhan kotha kurishe. Owner pra koishe, kali etu incident hua time te Nokle Konyak tu fojor 5:30 nishina te ahi phone kurine tai la owner ke scooty mangishe. Scooty manga time te owner pra tai ke ki kuribole scooty loa ase koile tu tai koishe bosti te saman pathabole ase koine tai station ekbar jabo koishe. Etu loi kene owner pra tai ke 100 taka di kene jabo dishe, aru tai lote owner laga nephew bi ahi kene thaka time te tai lote jabo dishe koishe. Etu piche te tai Nokne Konyak tu wapas around 6:30 te ahishe, aru tai la owner ke koishe ki ISBT tu, etu ISBT te manu ekjon ke morai kena ase, aru tahan la neighbor kun Hozete ase, tai ke morai kena ase koine khobor tu dishe. Etu piche te tai thaka time te aru around 7:30 nishina te tai tai la ghor te thaka tu tai nai hoi. Dimapur railway station aro bhal banabole laga kam toh chuli ase. Bana laga kam toh Amrit Bharat Station Scheme bhitor te chuli ase. NLTV pra railway station te etu opor khobor lobole jaise aro electrical engineer ke modernization laga kam opor huda hudi kura homoi Engineer koise electrical wire laga installation kam to 15 din te hoi jabo aro electrical train to aha sal pra chula suru hobo. Engineer pra koise over bridge te fence tall kura to electric wires pra manu khan bachi kene thakibo nimite ase. Viewers, ami khan sob manu jani thaka nishina, the Amrit Bharat Station Scheme, jintu ami khan Dimapur te bi launch kurishe, aro etu scheme te ami khan Dimapur railway station ke bi 283 crores fund tu sanction kurina ase. To etu la opor te ami khan ami la piche te dikhi pa nishina, tahan etu kam tu shuru kuri dishe. Electric wire khan dali ase tahan. Aro etu kam tu shuru kurina tahan progress kurina jai ase. To etu la opor te ami khan huda hudi kuri sabo. Aro etu piche te apni khan ke bi janai dibo. To viewers, apni khan sai thaka nishina ami khan etu railway station la project manager tai ke bi huda hudi kuribole try kurishe. Hoile bi tai busy thaka karne tai ami khan ke time dibo para nai. Hoile bi ami khan off camera etu electrical engineer tai ke log paishe, aro tai ke ekta duita huda am de, tai para janai dise ki etu electrical wire dhali thaka tu tahan within 15 days complete hobo, aro electric train tu next route ite station te apply kuribo koina tai para etu bi ami khan ke janai dise. Aro ami khan, aro ami khan sob manu bhabi thakibo, etu over bridge te etu fencings khan dhali na thaka tu ki karne dhali nise, nohoile bi etu la purpose tu ki ase koina ami khan huda hudi kurishe. To tahan ke huda hudi kuram de tahan para janai dise ki etu dala la tu, etu dala la purpose tu etu electric wire khan etu ami khan beram de, nohoile bi passer bys khan beram de etu by mistake para hoile bi chhui disile, nohoile bi najani ami khan chhui disile, etu bishi ekta dangerous ekta ase. Etu karne tahan etu khan prevention kuribole karne etu fencings khan tu tahan dala la ase koina etu bi janai dise. Aro yate tahan para janai dise ki yate presently kam kuri thaka manu khan, labour khan tu approximately 200 labours khan kam kuri ase koina etu bi janai dise. Aro etu nohoi na tahan para etu electric wire la etu complete kura piche te tahan etu railway station te facilities khan aro amenities khan alag alag, AC khan hobo pare, nohoile bi alag new waiting room, aro etu piche te public toilets khan hobo pare. Tahan para etu khan sob la opor te kam kuri na complete kuri dibo koina etu bi janai dise. Aro appeal kurishe ki etu khan sob tu Silas Care and Welfare Society pra Pradesh te poila bar Women Rehabilitation Center khulishe. NLTV pra Friday din jai kene etu center laga pura khobor loishe. Etu homoi SCWS Director Arenla Amer pra koishe ki center laga maksad to kun maiki manu khan nohoa saman khan cholai etu khan laga jivan bodli kuribole aro assistance dibole nimite ase. Etu logot center pra 30 maiki manu khan ke saishe koishe. Silas Women's Rehabilitation Center to Senso Likum Indecent Futsal Ground Dimapur laga osor te ase aro tai laga main office to Kasiram Bosti Lane 5 Dimapur te ase. Etu Silas Care Center tu 2017 te start hoise. So 2017 te tu moikhan Silas Care Center kurina ahishe hoile bi moikhan last year 2022 te June moina te moikhan etu ini center tu moikhan bi registered hoa piche te tu Silas Care and Welfare Society ena kurina moikhan start kurina etia tak ahi ase. To Silas tu kun ase koile tu Silas tu Bible te ase, etu Paul logot hotai serve kurina, Paul preaching ja sob te etu Silas tu ekdam tai humble kurina manu ke serve kurina dukh manu khan ena tai help kurina bira ekta eni etu Bible te thaka Silas ase. Etia tak te tu moikhan 2017 pra moikhan lukai kena etu tu eni manu ke janibo nidi kena moikhan bhitor pra sai kena ahishe. To it's been more than 30 enika moikhan sai kena ahishe. To etu ekta ase. Etia tak tu moikhan registered hoile bi moikhan etia tak eni government pra nohoile tu eni dusra pra eni eku aid enika fund eku nai. Etia eni moikhan etia lua tu clients khan logot ekta nominal fees ekta loi. To etu pra tai khan ke manage kore. Etu ase. Etia tak te saishe koile class 9 ena ko de. 10 bi pass hua nai. Yate thaki kena class 10 pass hua bi ase. Ena kuri kena etia toh bishi sal bi hoi jaise. Ena kurina tai khan etia toh class 10 pass hoi kena thaki kena aru bi theology puri ase. Eneka tak ase. To ene moi koa nishina age toh eku bi nai de. Ta chutu pra bi khai jai najani kena aru dangor bi koa nishina age 50, 55, 6, 7 eneka tak aru alcoholic khan toh bishi wala toh 60 plus khan bi eneka moikhan sai kena aishe. Etia ama khan logot aro yate parents khan ekta logot kobole mon tha etu ase. Apuni la bacha drugs te nohole modu tu giri kena ase koile toh joldi step loi bhal ase. Bhal hoi jabo, ghor te try kuribo, ghor te ni lukai kena manu khan ke nukhi kena ghor te hi dawai doctor khan logot mangi kena, nohole toh doctor laga dawai prescription te hi ghor te bohi thakile toh aman etu toh heal kuribole time bi lobo aro tai bi aro etu time bishi lobo. Etu para moi kobole mon thaka toh nulukabo lage. Para tak rehab center, care center bisaribo lage. Etu Silas Care Center tu 2017 te start hoise. So 2017 te tu moikhan Silas Care Center kurina ahishe hoile bi moikhan last year 2022 te June moina te moikhan etu ini center tu moikhan bi registered hoa piche te tu Silas Care and Welfare Society. Dimapur laga sobse dangor ISBT bus terminal, junto Purana Bazar te ase, janta khan nimite aha ja kuribole dukh napabole nimite NST department pra banai di kena ase. Hoile bi dangor kotha toh signboard aru symbols khan nathaka pra janta khan nimite jaga khan bisaribole bishi dukh hoi jai. NLTV pra ISBT te jai kena dikhi paise, ISBT laga signboard thakibole laga jaga te Way to Heaven Hotel laga signboard toh ISBT laga entrance te dikhi paise. Viewers, apni khan karne khobor aro ekta aro public laga awareness karne, nohole bi aji apni khan la etu news la through pra department khan ke request kuribole. Etia ami khan khara thaka tu Purana Bazar juntu ISBT terminal, bus terminal ase, etu te ahi kena ase. Hoile bi kotha tu ami khan kile aji apni khan la samne te ahi kena kuri ase koile tu, tu ISBT ase koile tu, ami khan jane that all NST bus station kuntu ase, ami khan railway station la samne te etu chutu hui ja karne aro public la convenience sabo karne etu jaga te shift kurine lutun ISBT tu NST pra banaise koine moikhan janise. Etu piche te hoile bi manu khan bishi confusion aro confuse hoi kena ase, etu ISBT tu kote ase. Aha time te ami khan saise entrance ta kuntu gusa laga main road la samne pra bi tate bi ekta bi board nai, na hoile bi etia moikhan ahi kena thaka ISBT la complex te terminal kuntu ase, etu te ahi kena thaka tu Hotel Way to Heaven likhi na ase. Ami khan Hotel Way to Heaven la opor te eku nai, hoile bi kotha tu enka ase, public khan aha time te confuse hoi kena aro return bi jai jai. Means takhan najane that etu ISBT ase koine. Kile koile tu ISBT laga eku symbol and sign nai hi nai. Etu ISBT, Interstate Bus Terminal koa tu ekta dangor ase, aro ete pra aha ja laga bishi manu khan aha jai, aro ticket lobole ifale ami khan sai ase, ete counter bi ete ase koine moikhan jane. To apni khan ke moi dikhabole ase, ifale jaise koile tu entrance ase ISBT la bitor te, bus khan aha bi manu khan ahile bi etu pra gusibo, aro ete ja piche te counters khan bitor te ase. Hoile bi tate bi eku bi board di kena nai ISBT ase koina. Aro etu opor bitor te juntu complex, etu ISBT la terminal ase, etu opor te bi Hotel Way to Heaven laga kuntu board ase, signboard, etu tu ase, aro etu main gate ekta bi thaka tu manu khan ghusi kena ticket lobo koa time te bi Hotel Way to Heaven bi gate te likhi kena ase, tahan la symbol. Hoile bi ISBT laga eku nai. Ifale apni ahishe koile tu bus khan ghusa piche te etu exit ekta ase. Means etu right side pra tu entrance ase, aro etu left side pra aha time te etu exit ase koina. To ami khan aji la news la through pra concern department khan etu ISBT ke banai tu dishe, ami khan bishi thankful, aru public khan bi bishi khushi ase. Hoile bi etia la time te ISBT Purana Bazar tu kote ase koine confusion bishi arise hoi ase. Etu loi kine etu upor na hoine aro ekta bi ki sabole pare ase koile tu apni khan ete saishe koile tu rasta bi olop bia bishi dikhi ase, aro rasta bi age jaishe koile bi tate bi pura gada gada aro potholes khan hi bhorti ase. Means ISBT bitor pra manu khan bhal pra travel kuribo, ekta santi pra jabo koile bi naparibo. Kile koile tu rasta bi bia ase, plus ISBT tu kote ase koine manu khan etia bi confusion loi kine boi ase. ISBT laga enka signboard nathaki kine ISBT banai ne thakishe koile tu manu khan ki bhabna kuribo? Hotel Way to Heaven ase koile tu U-turn loi kine jabo lagia hoi jabo. To etu loi Kohima seher laga jaga bishi te African swine fever cases uthi ja laga khobor ulai ase. Etu cases khan te bhal pra jankari lobole NLTV pra Friday din veterinary surgeon Doctor Elizabeth Yomi ke huda hudi kurishe. Kotha kura homoi Yomi koishe ki etu bimar ke control kuribole bimar dhura jaga khan te preventive measure khan loi ase. Etu bimar pra bachi kene thakibole sob manu laga effort aro modot lage koishe. Etu logot report cases 2023 hisab African swine fever pra Siju Zubza aro Bagal area te 60 confirmed laboratory death case ase koishe. Administration pra bimar ke rukhabole kisim kisim kadam uthai ase aro tate gahori khan import aro export aro gahori kata khan mana kurishe. Census Zubza under Kohima district te report tu pai jaise. Aru moikhan la department bi various preventive measures nohole SOPs khan tu na bishi farmers khan ke aru general public khan ke tu di ase. Do's and don'ts khan tu olop koi dibo tu khan ke. Like say, gahori achanak thaki kine kunba time te gahori bhat nakhai bimar ase olop na aru nohole sudden death hoise, enaka hoile tu phat department khan nearest veterinary health centers khan ke report dibi koi na. Aru in case na gahori tu bimar thakise ek din dui din nohole sudden death hoisile tu ketia bi etu gahori bimar muria la gahori tu na ketia bi nakhulibi. Aru deep burial method at least 6 feet na mati la bitor te tu thik na dapai dibi. Aru chun khan bi na etu disinfectant solution khan bi kunba cholai kine etu mati bitor te dapai di. Tai khan hodai na tahan la gahori ghor tu na sapha, sukha aru dry aru hodai hawai tu bhal thakibole lage. Aru gahori la borton khan, pani la borton hoile bi aru bhat kha la borton khan bi phujor khan te sapha kuri dibi aru etu leftovers khan tu sob phalai di kine aru sapha dana khan di thakibole lage. Aru dana khan tu well nutritious diet aru bhal para cook kuri kine aru sufficient clean water tu hodai gahori ke dibole lage. Aru in case gahori kunba bimar ase hoile tu immediately etu bimar gahori tu healthy gahori khan para separate kuribole lage. Aru department la SOP nishina in case ekta gahori tu achanak para murise hoile tu ketia bi nakhulibi, etu tu buried kuri lobi. Mohan 60 number of cases confirmed through laboratory testing para etu janai dine ase. Aru etu Sechü Zubza area tu infected zone koine mark kuri dishe. Aru etu zone infected mark kura la purpose hoise koile tu etu tate case positive hua karne etu 1 kilometer radius etu Sechü Zubza area covered kurine infected zone enka khobor dine ase. Aro etu infected zone laga within that jurisdiction do mohan la etu movement live animal, specially piglets khan hoile bi slaughter and purpose etu meat by products khan la bi etu movement khan sob restricted kurine ase. African swine fever koa toh etu gahori la bimar ase. Aro gahori kushi koile bi chutu ra dangor any age etu ke affect kure. Aro domestic mohan palia la na, nohoile bi wild pig etu khan. Education aro SCERT advisor Dr. Kherkheaole Yhome pra office resume kura piche rural jaga te thaka sorkari school khan aram pra chulibole teachers attendance monitoring system, Nagaland Teacher Eligibility Test nishina alag alag kam kura ke All Nagaland Pre-Service Teachers Association pra mon khushi janaise. Etu logot ANPSTA pra kunuba digdari samna kura ke sai dibole binti kurise. NPSTA President Avio Metha aro General Secretary Hitova I Murumi kushi ke High Court pra association laga favor verdict dia piche te bi 5 saal upor hoise. Kintu sapa sapi pra primary teacher recruit kuribole ekta single post bi ula nai. Etu logot NSSB 2022 te drawing teacher aro physical teacher post nishina allied post khan ulaise, kintu ekta primary teacher post bi thaka nai. NTET initiate kura karone badhai di kene exam fees bishi hua upor sai dibole kuishe. NPSTA kushi ke exam fee do 1500 ase aro etu do Nagaland Village Guard khan laga salary laga 50% nishina ase. Etu mamla khan sob ke sai dibole umid janaishe. Konyak Union Headquarters Mon pra Dimapur Purana Bazar ISBT staff late Hozeto Sema ke murai dia upor dukh janaishe. Konyak Union pra late Hozeto Sema laga khandan manu khan ke condolences aro bia ghatna upor tai khan laga sympathy dishe. Law enforcement pra jaldi kadam loi kine inika bia kam kura manu Nokni Konyak ke kanun hisab saza dibole kuishe. KU kuishe ki Nok Konyak to drug addict aro habitual offender ase aro etu pra society te drug opor address kuribole laga zarurat ke aro age ani ase. State sorkar pra jaldi drug menace khan opor kadam uthabole union pra anurodh kurishe. Yujing Village Council pra Dimapur laga ISBT chowkidar Hozeto Yaptho ke August 24 te alleged Nokne Konyak pra murai dishe. YVC pra koishe enika inhuman act to civilized societies te ekdam tolerate kuribo napare. YVC pra law enforcing authority ke galatkar ke mati laga niyam hisab te saja dibole koishe aro phat insaf dibole binti kurishe. Village Council pra muri ja laga ghor manu nimite mon dukh hua janaishe. Sal 2023 to 25 tenure nimite Medovi Reo to Naga Students Federation laga notun president hoishe. Manipur laga Ukhrul shehar te August 24 aru 25 te lua NSF laga General Conference te Reo ke notun president karone chunishe. Etu logot conference te federation laga notun executives khan bi chunishe. Lunar Moon Exploration nimite Chandrayaan 3 launch kura te contribute kura karone Samziuram Students Union pra Engineer Noel M Chawang ke badhai dishe. SSU pra koishe ki Noel laga achievement to tai khan laga union, bosti, Peren District, Pradesh aro dunia te itihas banaishe. Union pra Noel ke pratna aro tai laga sapna aro endeavor ke support kuribole janaishe. Rubaru Mister India Model International 2023 winner Rishabh Chetri Dimapur te swagat kurishe. Hamro Chinari, Nagaland Gorkha Hindu Milan Sewa Sangh aro Gorkha Youth Club Dimapur pra Chetri karone Hotel Saramati Dimapur te Friday din felicitation program ayojon kuri dishe. Rubaru Mister India to mota khan karone National Beauty Pageant ase aro itu pageant te Chetri pra North East ke represent kurishe. Itu Rubaru Mister India Model International 2023 ke jita piche Chetri pra desh ke 2024 te international level te represent kuribo. Rishabh pra tai laga ama baba, khandan manu aro well wishers khan pra tai ke physically aro financially modot kura karone dhanyabad dishe. My state, my Northeast in the national pageant. Aru mon pra bishi khushi ase because I have this dream from like 7 years now, na. To age jaina, I was able to accomplish this and then I got the title of Rubaru Mister India Model International. Itu karne moi, like, it feels very surreal to me till now. Moi believe nakura hoi jado na. I'm still feeling the same thing. And then today, Gorkha Youth Club Dimapur and Hamro Chinari organization, they have organized this thing for me, my homecoming. So I'm really thankful to them as well. Aru apni khan ke bi bishi thanks janai di ase for covering this moment of mine. Out of all the contestants who came for the auditions, maybe they were above like 30,000, okay? And tate pra they selected 32 contestants from all over India. Aru sob mohan contestants khan Goa te jaina, we competed for this title. And out of those, they selected top 12 international title holders who will be representing India internationally in the days to come. And I've got the title of Rubaru Mister India Model International. Aru moi tu next year, 2024 te India ke represent kurna bahar te jabole ase. I got so much of support from Nagaland and other all states in Northeast and even outside. I ended up being in top three in Miss all over, like, competing with all the top 32 contestants, na. So I really want to thank everyone who came up to support me in this journey. Moi la nijor la struggle bi dikhina tahan bi age te aina they helped me up in this. And aru manu khan bhorta ase, my family, friends and everyone. Moi sob manu iman bhorta ase, I can't take everyone's name de, but sob manu ke moi la bishi thanks janai di ase to come up. And age te bi moi Model International, Mister Model International ja time te enai kurna moi ke morom kurna, support kurna, blessings dina pathai bole karne etu expect kuri ase. Yeah, it's a very amazing feeling for me because nijor la country na, the name India only, like, it gives us goosebumps. Ki aru nijor la country karne kuribole pa tu, it's like a very big honor na, it's a dream come true for many people. Aru and kuishe koile North East te to mohan iman platform bi napai na, aru napa karne for a small town boy going out to the mainland India and then competing like this, so I want to be an inspiration to all the youth. Ya na, tahan ke bi inspiration hobole mon ase. I want to elevate them, to let them see that small town boys can also dream big. Dangor sapna khan mohan bi bukhibole pare. And then you just need to have the will to come forward and then go ahead with it. Apni la bitor te tu ase, will ase koile, you can still go forward. National Sports Day commemorate kuri kene Department of Youth Resource and Sports pra Friday din Indira Gandhi Stadium Kohima te National Sports Day manaise. Event te Youth Resource and Sports Director Kethosituo Sekhose special guest thakise. Jawan chokra chokri khan sports ke embrace kuri kene Indian athletes khan laga accomplishments aro potential dikhabole laga maksad pra etu event loise. Celebration te sob milai kene satta schools pra hissa loise. Commemorate the birth anniversary of Sri Dhyan Chand, our hockey legend. And on his birth anniversary, every year we celebrate the National Sports Day, which is on 29th of August. This year, the government of India has decided to celebrate it over a period of 10 days, starting from 21st till 29th. So in Nagaland, we are celebrating today with athletics events being organized for the schools. And as per for our invitation, we have eight schools who have come forward and they are participating today. Each school on an average has got about 28 athletes for various activities. And this year, the objective of the government is to, first of all, promote fitness among our school children. Number two is to also search for talent among our young children, whom we can train under qualified coaches in our academies. And as you can see, we have the races going on now. We'll be having long jump also, high jump also, and three different kind of relay race, 400 meter relay race. We are very happy that the schools have turned out in good number, and the prize distribution for today's events will be held on the 29th of August. On that day, we'll be even handing out cash award to meritorious sports persons from our state who have represented the state at various levels, at the international as well as the national levels. Yeah, I would like to encourage every student to be fit. And for that to happen, you have to take up a certain discipline of your interest. And athletics has got a vast number of disciplines. It could be races, it could be jumps, high jumps, or it could be even throws also. So I would like to encourage all the students to be involved in one or the other discipline in athletics, so that you remain physically fit, which will also help you in your studies. Today we are here to So viewers, NLTV roundup te aji nimite imane khobor ase.